Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, loron 3 fulan Maiu, loron liberdade imprensa, tan ne'e husu ba média sira atu hasa'e kualidade informasaun iha publikasaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho na'in ba média no jornalista sira iha salaun SEI Caicoli, segunda ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e espera katak tinan ne'e Timor-Leste mantein liberdade imprensa iha ASEAN númeru 1, no bele sa'e tan iha mundu. Tinan-tinan, ita halo, ita komemora loron liberdade de imprensa mundiál. Ita-nia komemorasaun tinan ida-ne'e, ita fokus ba oinsá atu bele hasa'e kualidade informasaun. Tanba ita hotu hatene ita iha indeks liberdade de imprensa iha Ázia ita iha númeru 1, ita iha mundu ita iha númeru 10. Tantu top 10 iha mundu. Tantu ita buka oinsá ita-nia indeks liberdade de imprensa ida-ne'e bele mantein ou bele sa'e tan. Ita iha ASEAN, ita iha númeru 1, ita iha mundu, ita iha númeru 10. Ita hein katak iha tinan ida-ne'e, avaliasaun ne'ebé bele mosu iha tinan ida-ne'e, ita hein katak ita bele mantein númeru 10, ou ita bele sa'e tan iha nivel mundu, iha Ázia, ita bele mantein ho númeru 1. Ida-ne'e signifika katak, ida-ne'e servisu maka'as ne'ebé kolega média sira hala'o iha, nia hala'o nia knaar, hanesan média nia knaar importante mak hanesan ohin ita hotu ko'alia kona-ba ita-nia papél importante informa, eduka, diverte, no halo kontrolu sosiál. Knaar ida-ne'e tuir ha'u-nia observasaun katak durante iha nonu governu konstitusionál, kolega média sira hala'o duni, respeita duni nia knaar i hakru'uk duni ba iha Kódigu Étika Jornalizmu nian. Agora, ita pergunta mak ne'e, ita hotu, ita-nia knaar ne'e la'o di'ak hotu ona? Resposta mak ne'e, ita presiza hadi'a buat balun, liuliu atu bele halakon tiha dúvida husi públiku kona-ba ita-nia kualidade informasaun. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa, fó formasaun ba jornalista sira iha karáter investigativu. Agora husik ona notísia strike news, maibé halo notísia ne'ebé kle'an liu, investigativu, katak halo kobertura ne'ebé kle'an. Emerenciana Pinto, STL News.